Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны фӕзындысты ног медицинон кусӕнгӕрзтӕ. Дохтырты бон у синӕрхӕджытыл операцитӕ кӕнын. Ныр вазыгджын хирургон ӕххуыс райсынмӕ рынчынты иннӕ горӕттӕм цӕуын нал хъӕуы. Травматологийы хайады, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй иннӕ аз 40 адӕймагӕй къаддӕрӕн нӕ баххуыс кӕндзысты. Ног кусӕнгӕрзтӕ федта ӕмӕ рынчынтимӕ аныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Фыццаг ӕнахуыр рыстытӕ, куыд фӕстӕдӕр цыфӕнды змӕлд дӕр афтӕ риссы ӕмӕ йын быхсӕн нал вӕййы. Алы къахдзӕф дӕр зынтӕй уайы. Искуыдӕм ацӕуыны кой та дзы уӕвгӕ дӕр нӕй. Хъаст кӕнынц сины ӕрхӕджы коксартрозӕй рынчын адӕм. Ацы низ арӕх ӕмбӕлы, зӕгъынц дохтыртӕ. Хъыбызты Риммӕйӕн диагноз фондз азы размӕ сӕвӕрдтой ӕмӕ уал азы бӕрц тухӕн кӕны. Ну, пока я так терпела. Фыццаг быхстон, фӕстӕдӕр рыстытӕ фӕтынгдӕр сты. Ӕхсӕвы-иу мӕ фынӕй кӕнын нал уыд. Ацыдтӕн травматологмӕ ӕмӕ мын уый мӕ низ сбӕрӕг кодта, бамбарын кодта, ӕвӕстиатӕй операци кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Сылгоймагӕн баххуыс кодтой тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны. Ифтонг у нырыккон медицинон кусӕнгӕрзтӕй. Ныр дохтырты бон у ӕрхӕджытыл операцитӕ кӕнын, рынчынты та нал хъӕуы ӕндӕр регионтӕм цӕуын. Хорз ма уый у, ӕмӕ реабилитацийы рӕстӕг фӕкъаддӕр вӕййы. Травматологийы ӕмӕ ортопедийы хайады сӕргълӕууӕг Дзӕхаты Владимир куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм техникӕ сӕм кӕй уыдзӕн, уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдысты. Ӕрхӕджыты протезтӕ ӕмӕ операцитӕ зынаргъ кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ сӕ республикӕйы квотӕтӕм гӕсгӕ кӕнынц. Ӕрмӕст медицинон кусӕнгӕрзтӕ балхӕныныл схардз кодтой ӕртӕ милуаны ӕмӕ 500 000 сомы. То же самое сказать. Райстам ног кусӕнгӕрзтӕ, се хсӕн алыгъуызон хырхытӕ, коагулометртӕ, коагулятортӕ. Ныр нӕ бон у цыфӕнды зын операцитӕ дӕр скӕнын. Ацы аз рынчындоны баххуыс кодтой синты низӕй хъыгдард 18 рынчынӕн. Протезтӕ скӕнынӕн операцитӕм та рады лӕууынц дӕсгай адӕймӕгтӕ. Дохтыртӕ куыд нысан кӕнынц, афтӕмӕй фидӕн аз 40 операцийӕ къаддӕр не скӕндзысты, уыимӕ рынчынтӕн уыдзысты лӕвар. Пелиты Сабинӕ, Джиголаты Каринӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.